Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Arkan Rohingya Education Board or torfóttun onorar mujahada kurbani, mehénnot mujahada kurbanir borkotor zoriya, alhamdulillah, añárar Háfez Dildar sábor cágirot hísabe añára 17 fua Háfez Dildar sábor torfóttun añára añárar madori zuban ibáre cíkkilam. Cíkkinor fore onora fas ónor fore añára beggúnor 17 fuaindóre onora sáltiket diya giyé. Beggúne faiyóre añára becá beci kúci óiyi, alhamdulillah. Allah taala onorar háyatot, sehétot, umorot, fahámot, liyakotor mazé Allah taala húb beci torki douk. Allah taala añárar Háfez Dildar sábor mehénnot mujahada kurbanire Allah taala kobul formók. Ta kiyamot foijjonto elóm ibáre jari rakíbolla buli Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk. Macállah, aziya 4 tarík, 3 mac, 2024. Aziya Rohingya language zibá asé, Rohingya añárar Moulana Hanif Rageb sáb tarár elóm zibá bair goijjé, añárar jonab Moulana Nur Muhammad Kullumi mastor ó hoó, te hozorot tará zibá niki elóm bair goijjé, ibár sombonde bout beci fúinnilam. Aziya dekílam de, macállah, fuain neille de híntun hondilla alem ókkole toijju diyaró elómore muhábbotor sáñte foijjé de yían aziya sonot loi aró maá sonot sáñte neille de aziya sonot faiyé de riziya. Te hísabe onora beci kúci óiba, añára yó kúci óiyi. Allah taala beggúnore háyat daraz gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ei hísabe calendar program hísabe onorare añárar bái Háfez Muhammad Dildar Husen tair torfóttun onorare zin sonot onorare foraiyé, hín sonot diya zaibo. Te aziya tarík óilde añárattun 4 tarík, 3 mac, 2024. 4 tarík, 3 mac, 2024. Hijri óilde, mac óilde Caban, hijri óilde 1445 hijri. 1445 hijri, aziya Cabanor 22 tarík. Cabanor 22 tarík, 1445 hijri. Te aziya onorare, onorar ustad ókkolor torfóttun onorare ki dibo? Sonot diya zaibo, onora iínar ki rakíba, kéyal rakíba. Zodi ekdom mecin saijje faní sudinna danor mazé, mecin saijje dile zur haçi no dile ki no za, faní no za. Onora ustad loi somporko goriba, ustad loi taalluk rakíba, gurub loi taalluk rakíba, Allah onorare kamiyab goraibo. Ustador naformani hoó de yián hono somot madrasar uore no gori, hono no gori. Ze hono uggwá alim uggwá bahori, mane, ki de ar ustad. Ustador lehaz rakí, he sombonde añára ki goijjum? Háyatore guzariyum. Incállah, ejendar mutabek añárar torfóttun onorare sonot diya zaibo de, bútottun, onora aiyóre, zon zone aiyóre sonot loi loiba. 1 nomboror mazé, jonab Moulovi Roshidullah sáb, Háñcurata, ar Háfez Dildar Husen sábor torfóttun sonot diya zaibo. Cúndor gorí, incállah. Ibá óilde, húzur, ibá óilde Musulottu aiccé, ar jonab Moulovi Roshidullah sáb, ibar nam Háñcuratar, Bormar mazé Háñcuratar mazé zaiya. Alhamdulillah, thík asé. Te ar uggwá 2 nomboror mazé, mane, ar jonab Alhafez Hamid Husen sáheb, Barengar dil, Bormar mazé táke Barengar dil, ehón táke Zamtoli kemp 15, Jubor Logor mazé. Alhamdulillah, macállah. Barengar dil ibáre haliya. Háfez Muhammad, Háfez Hamid Husen sáb, Barengar dil, macállah. Thík asé. Ar uggwá óilde, ar jonab Moulovi Habibur Rahman, jonab Moulana Habibur Rahman sáb, Nurullah, Mondur Doile, Nurullah mazé táke. Macállah. Jonab Moulovi Habibur Rahman sáb, añárar Háfez Muhammad Dildar Husen sábor torfóttun sonot diya zar. Alhamdulillah. Ar uggwá óilde añárar jonab Moulana Foyazul Islam, Foyazul Islam sáheb, Bormar thíkana óilde Andang, Bormar thíkana óilde Andang, zibá añárar muhaddisuz zaman, Fozil Fodilatul Cék Hozrotul Allam Moulana Abdul Mojid sáb, damat barkatuhum mudda zillihul aliya, tar beta. Alhamdulillah. Añárar Moulana Foizullah, Foizul Islam. Macállah. Ar uggwá óilde Moulovi Khairul Amin sáb, Moulovi Khairul Amin sáb, Morikkam, Mondur uttore, Morikkamor Moulovi Khairul Amin sáb. Macállah, macállah. Ji, alhamdulillah. Ar uggwá, ar janab Moulana Enamullah sáb, janab Moulana Enamullah sáb, ziba Borgiabil, Mondur uttore Borgiabil, Mondur uttore Borgiabilor. Macállah, macállah. Thík asé. Ar uggwá óilde Al Azizul Kader, talibe elom.